Merci, Här President. Här Premierminister, dat war elo déi lescht 10 Minutten e Kommentar iwwert d'Aktualitéit an et war schonn eigentlech e Wonschkatalog direkt un de Premier, direkt ze soen, wat soll diskutéiert ginn an eigentlech scho bal wat hannen derbäi muss erauskommen. Ech denken, wann een an de Sozialdialog geet, da muss een och emol bereet sinn nozelauschteren, wat déi aner Erwaardunge sinn a wat déi aner sech virstellen. An da muss een dann och emol ofwaarden, datt déi Diskussioune kënnen ugoen an d'Resultat och vun deenen Diskussiounen ofwaarden, ier een elo schonn esou mécht a scho bal wënscht, hat een d'Gefill, datt dat Ganzt misst schifgoen. Mir hunn do eng aner Erwaardung. Ech hu se esou verstanen. An ech kann Iech just soen, esou wéi Dir déi lescht Woche beschriwwen hutt, ech hunn dat e bëssen aneschters an Erënnerung an och e bëssen aneschters erlieft, well d'Regierung huet schonn an hirem Accord gesot, wann an engem Joer zwou Indextranchen erfalen, wär de Moment och komm, fir eng Tripartite anzeruffen. An deem Moment, wou eng zweet Indextranche an engem Joer fält, ech mengen, do muss ee kee groussen Ekonomist sinn, fir kënnen nozevollzéien, datt dee Moment ganz no ass. An déi Kris, déi Der beschreift, dat ass jo keng hausgemaachte Kris, wann dat esou wier. Et gëtt sécherlech Suergen a Problemer am Land, mee déi goufen et och, wéi Dir nach an der Regierung waart, well esou laang ass déi Regierung ënner der Féierung vum Här Statsminister Frieden jo nach net do. Virdu gouf et nach eng aner, an vill vun deene Saachen, un déi dës Regierung weiderschafft, och déi Suergen a Problemer goufen et och an der Vergaangenheet, an ech denken, och de Vizepremier kann dovunner berichten, da mécht mer dat net falsch. Dofir, wa mer haut an enger Kris sinn, si mer u sech an enger Kris, wou mer op Repercussiounen mussen äntwerten, déi provozéiert goufen duerch e Krich, dee mir net ugefaangen hunn. Et gouf emol een, dee gesot huet, dat ass net eise Krich. Esou wäit géing ech net goen, well ech mengen, wann ee mat de Repercussioune muss eens ginn a wann ee sou no drun ass, dann ass et och iergendwou eise Krich, och wa mer deen net wollten an net ënnerstëtzen an och net gefrot goufen. Mee mat de Repercussioune wäerte mer an Zukunft mussen eens ginn. Ech wëll awer och soen, mir musse mat de Repercussiounen eens ginn op eng Aart a Weis, egal wéi wäert se ze verkrafte sinn. Mee et ginn aner Leit, déi ënnert de Repercussiounen direkt vill méi leiden, an dat sinn déi Leit am Noen Osten, dat si virun allem déi Leit am Iran. A mech stéiert ëmmer nach, datt mer dat ëmmer e bëssen ewech diskutéieren a bësse vergiessen, datt déi, déi direkt dorënner leiden, déi am Iran sinn, a virun allem déi am Iran, déi de Courage haten op d'Strooss ze goen, vun deene mer haut näischt méi héieren, well dat Land zou ass. An déi sollte mer vläicht och net vergiessen, wa mer hei iwwert d'Kris schwätzen. Da wëll ech och drun erënneren, dat dës Regierung d'Land och preparéiert huet mat Moosnamen, déi natierlech vun Iech elo net genannt goufen. Ech wëll elo net den Index soen, well soss sot Der mer jo direkt, mee dat ass jo normal, den Indexmechanism, dat ass jo normal, dat dee spillt, obwuel mer bal dat eenzegt Land sinn an der Europäescher Unioun, wat esou eng automatesch Upassung vun de Liewenskäschten huet. An ech kann Iech direkt d'Äntwert ginn, ouni dem Premier wëllen zevirzegräifen, Déi wäert net a Fro gestallt ginn, well och dat steet am Regierungsaccord dran. Jo. Mir hunn déi niddregst Stroumpräisser, och well dës Regierung Mesuren ergraff huet. A mir hunn och an der Europäescher Unioun mat déi niddregst Bensinnspräisser. Et wonnert mech, datt Dir als Gréng sech Iech net méi dorunner stéiert, well ech hunn do aner gréng Positiounen an der Vergaangenheet mol an Erënnerung. Mee dës Regierung huet scho cibléiert Initiative geholl a wäert dat och weiderhi maachen, Tripartite hin oder hier. Mee gouverner, c'est prévoir, sot de Pierre Werner. A wann elo eng Tripartite zesummekënnt, dann ass et net, fir hei um Hier und Jetzt sech schonn ze vill Gedanken ze maachen, mee dat, wat nach vläicht kënnt, well d'Nowierkunge vun deem, Krich, déi wäerte mer eréischt an der Zukunft spieren. A mir gesinn de Sënn vun dëser Tripartite doranner, dat, deem virzegräifen an dat ze preparéieren, wat mer nach vläicht als Land an als Leit hei mussen aushalen, virun allem och eis Betriber, well do hu mer natierlech haut scho Schwieregkeeten, och an der Kompetitivitéit, wou ech Ech wonnere wann Der dat dann och haut esou gesitt. Wëllkomm am Boot. Mee da musse mer och dorop Äntwerte kënne ginn, well et geet drëm, Aarbechtsplazen ze erhalen. An da kënne mer net alles dat maachen, wat d'Gewerkschaften an anerer fuerderen. Mir brauche cibléiert Mesuren. Mir sinn der Meenung, dat mer elo net mat der Strenz kënnen iwwert d'Land fueren, well dat, déi Fro hutt Der jo gestallt, dat muss och. eng finanziell Responsabilitéit herno bleiwen? Ech ginn Iech eng Äntwert op Är Fro. Sou, mir hoffen op eng roueg Hand, mir hoffen awer och op e konstruktive Geescht. A mir hunn do d'Vertrauen an déi roueg Hand vum Premierminister a mir hoffen op de konstruktive Geescht vun alle Partner, déi wäerten op den Dësch geruff ginn. Merci.